Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣer Tumi Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran daɣen i d-uɣaleɣ ass-agi-ni ɣer-wen. S lferḥ i ttḥiriɣ ad wen-d-xedmeɣ tamusni-inu. Ihi ass-agi-ni xedmeɣ-d d les crêpes s lxeḍra. Ama yack-itent d ttawḥid. Ahat akka ala tent-tettwalim. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ad yi-d-tebɛem, ad twalim amek i tent-id-xedmeɣ, c'est juste kan di leɛnaya-twen. Win i tent-iwalan, ma yella yeɛǧeb-awen wayagi d-xedmeɣ, abonnez ar la page-inu, xedmet-iyi j'aime, di leɛnaya-twen. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tabaɛet-iyi-d, ad t-id-nexdem ensemble. Tanemmirt-nwen. Dagini ihi, i la pâte, ad xedmeɣ lkas, ad rnuɣ dagini akken i d-nniɣ, lkas d nnefs. Lkas, atan lkas deg wacu ttqissiɣ. Wigi lkisan-nni n waman ttawin kif kif yerkulli. Lkas d nnefs uyefki. Sɛiɣ taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt n lexmira, ciṭuḥ n lemleḥ, snat tɣenǧawin n zzit uzemmur, hata, n zzit uzemmur. Ad s-rnuɣ snat tmellalin. Yiwet. Snat. Ad s-rnuɣ lkas d nnefs n waman tièdes, tièdes. Voilà, ad rwiɣ kullec. Ad ten-rwiɣ yakk. Voilà, dagi rwiɣ-t mliḥ mliḥ. Dagi tura acu ara s-rnuɣ? Ad s-rnuɣ rebɛa n lkisan n lfarina. Rebɛa, ad rwiɣ amezwaru. Ad rnuɣ sin. Tlata. Voilà, ad rnuɣ wis rebɛa. Nniɣ-d rebɛa. Ad d-ɛiwdeɣ. Nniɣ-d nesɛa lkas d nnefs uyefki, lkas d nnefs n waman tièdes, rebɛa ifenǧalen n lfarina, taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt n lexmira, snat tmellalin, snat tɣenǧawin neɣ tjeɣlin n zzit uzemmur, ciṭ n lemleḥ. Hataya, ad mélangiɣ akk akkagini. Hata, walit amek i d-iffeɣ. Voilà. Voilà, dagini ad t-ɣummeɣ. Ad t-ǧǧeɣ de côté. Voilà, ǧǧiɣ de côté la pâte-nni. Ur ḥwaǧeɣ ara yid-ali nneɣ. Dagini acu sɛiɣ? Ihi, sɛiɣ tabaṭaṭat, akken ala tettwalim, tabaṭaṭat, rrapiɣ-tt, ẓrudiya, rrapiɣ-tt. Dagi d tifelfelt tazeggaɣt, gezmeɣ-tt akk d tamectituḥt. Tifelfelt aussi, gezmeɣ-tt akk d tamectituḥt. Lebṣel diɣen takit, gezmeɣ-t akk d amecṭuḥ, ad wen-t-id-refdeɣ, ad twalim. Hata, tabaṭaṭat, taẓrudiyat, tifelfelt tazeggaɣt, tifelfelt tazegzawt, win yesɛan tawraɣt diɣen takit, ad s-yernu tawraɣt, nekkni dagi di tmurt, yani, ur tt-id-tettafeḍ ara. Akked tebṣelt, gezmeɣ-tt akk akkagi d tamecṭuḥt. Dagini, ddmeɣ-d timeqlit, ddmeɣ-d timeqlit, ad rreɣ qbel lebṣel-nni, ad zwareɣ qbel di lebṣel-nni, ad yi-d-iqlu ciṭiṭuḥ kan, tebɛet. Et voilà, zwareɣ-d akken i wen-d-nniɣ di tebṣelt-nni, ad teqlu ciṭ tebṣelt-nni. Ad teqlu kan akka ciṭuḥ. Et voilà, teqla-d ciṭ tebṣelt-nni, ad s-rnuɣ ifelfel-nni. Voilà, akken tettwalim. Juste kan akka i ɣ-d-yerḍeb kan akka di ciṭuḥ, tzemrem ur ten-tessewwayem ara. Nekkini je préfère ad ten-ssewweɣ akka di ciṭuḥ. Et voilà, dagini ad rnuɣ ẓrudiya-nni akked lbaṭaṭa-nni. Voilà. Ad ten-rwiɣ akk. Voilà, ad ten-nqelleb, ad ten-nqelleb. Voilà. Ad sen-xedmeɣ ciṭuḥ kan n lemleḥ, wala ma nxedem-as i la pâte-ihinna. Voilà, ad t-neqleb akkagi alamma tekcem-it akk ciṭ tifwin. Ataya ihi, walit atan yewwa-d. Voilà, iqla bien. Ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ ciṭuḥ, ad t-ssexsiɣ, ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ cwiya. Ihi, dagi ad d-uɣaleɣ almi d la pâte-nni. Atta, akka tettwalim. Ters bien. Voilà. Walit akka ad tebdu tettali-d. Acu ara s-xedmeɣ dagini? Ad d-ddmeɣ qbel ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ciṭuḥ kan ifelfel aberkan. Voilà. Ad s-xedmeɣ lmeɛdnus. Lmeɛdnusu. Voilà. Ad ddmeɣ čekčuka-nni, mačči d čekčuka, twala mačči i d-xedmeɣ kuni d-ssewweɣ akkenni. C'est juste kan ǧǧet ad yismiḍ cwiya. Voilà, ur nḍeggir ara. Nali ttebdir. Dagini diɣen takit acu sɛiɣ, ddmeɣ-d tabwaṭ n lṭun. Tabwaṭ n lṭun, neɣ win yesɛan le poulet, par exemple, yesseww-d le poulet, yeggra-yas-id, ad t-yeskutkut yerkulli, ad t-yesfetfet yakk cwiya, ad s-t-ixdem akkagi. Hata, akka la tettwalim akkagi xedmeɣ. Voilà. Voilà, dagi ad mélangiɣ kullec. Syiɣ ad t-rwiɣ akk, bac ad ixelḍ akk mliḥ. Ad rnuɣ, semḥet-iyi, qrib i tettuɣ, ad rnuɣ ad s-rapiɣ le fromage. Voilà, ad s-nruḥ kan s ttawil, s ttawil. Ad rnuɣ ad mélangiɣ yakk. Et voilà, mi yexleḍ, walit amek i d-yeffeɣ. Hata. Voilà amek i d-yeffeɣ. Voilà. Et voilà, dagini ad d-ddmeɣ timeqlit-nni n les crêpes. Tella tezwart cwiya. Ad s-xedmeɣ kan akka, i s-id-sɛeddiɣ akka s upansu ciṭ n zzit. Ciṭ n zzit neɣ ciṭ n la margarine. Nekk d ciṭ n zzit kan i s-xedmeɣ. Hada, akka la tettwalim. Teḥma. Dagini, en cas twalam tzuret mliḥ, mliḥ, mliḥ la pâte-agini, mi ara tt-terwim akka, tzemrem ad s-ternum ayefki neɣ aman. Normal. Voilà. Hata. Ad tt-nselḥu akken nebɣa. Voilà, c'est juste ad nessenqes kan i lgaz. Ad nessenqes i lgaz mliḥ, bac akken ad ɣ-d-wwent s leɛqel. Hataya. Voilà. Hataya ihi, walit-tt, ad kan walim, mi permet teṭṭeḍ, non. Ur syiɣ kan ad tt-sembawleɣ qbel akkagi. Voilà. Ncallah kan ad teffeɣ telha. Ah là là. Walit amek i d-tewwa. D ttawḥid, d ttawḥid. Bien sûr, ad tt-ǧǧeɣ ad tewwu diɣ le côté-agi. Toujours tt-nsembawel akka, alamma dagi ur tt-sembawleɣ ara. Yiwet n lǧiha tewwa-d mliḥ, tayeḍ cwiya kan, mi tewwa-d quand même. Voilà, dayen tewwa lǧiha-agi, ad tt-kkseɣ. Walit amek i d-tewwa di lǧiha nniḍen. Voilà, ad tt-id-kkseɣ. Ad d-rnuɣ tagi nniḍen. Voilà, ad tt-qelbeɣ diɣ akken ma qelbeɣ tin n zgelli. Teshel maḍi. Teẓram le goût-ines ay ack-itt, yeɛni tamezwarut-nni teddem-itt-id Sara-inu tečča-tt. Ur tettrati ara akk l'occasion. Voilà, ṣaḥḥa-ines. Ihi, ad tent-id-kemmleɣ yakk akkagini, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen, ad tent-id-nsers. Et voilà, atenti-d akka la tettwalim, kfiɣ-tent-id yerkulli. Hata, walit amek i d-wwant. Voilà. Voilà, yeɛni dagini ad tent-ḍebbreɣ akka normal. Aha. Ad tent-id-nqeɛɛed kan. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Rien à dire yakk fell-asent. Hatah même le goût, ama yack-itent, ad tent-ḥemmlen warrac, nekk arraw-iw, mačči ala ayagi i d-xedmeɣ. Bdan-tent. Voilà, akka la ad tent-twalim. Ata amek i d-ffɣent. Ffɣent-d d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, wwḍeɣ-d ar taggara n la vidéo-yagini, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben ass-agini. Ihi, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen s tussda.